Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Security Force na UNLF wui khamataiya mi khanili tukhuida peace deal li kahap rākapai ningkakharik leihaira. Manipur wui khare Water Amusement Park CM Birenna tharkat kāmihaira. Ukhrul zangda apam chikolila chikathā park semmira jihaira. Kachāma shanaozanli kumkhali lupā lakh akha sorkar apam 50 PC quota mira da Congress na shanaozanli kakatom Mahila Nyay tuingashit chishat haira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Bombay na kathān United National Liberation Front, UNLF wui mi kathumli NIA Operation Security Team na tukhuihaira. UNLF B wui Army Chief Thokchom Thoiba, Head of INT Department, Limited Col Laimayum Ingba li Joint Operation li tukakhui PTI pao samphanga. Officials pao athishurda, ani khani chi United National Liberation Front B wui khamataiya mina. Anili Manipur Police, NIA kala CRPF wui Joint Operation li tukakhuina. Pao athishurda, Thoibali tukhui khavai awui khaung khavā pao khamili NIA na summon mira da shokhairasaiya. IT pao athishurda operation chili UNLF B cadres kathumli tukhuiya. Kala chi aya ngathor pung 10:30 shikhali Kwakeithel pamli tukakhuina. Group chiwui Army Chief Thoibawui aming Sita Pamuba dala zata kala Ingbana group chiwui Chief Intelligence Officer sāsā. Ithumna phaningungpai, Bombay na kathān UNLF na achakum ngaphei kachāng sorkarli peace pact shoi sāhaida lei. Cadre kathum chili Army Camp Leimakhong, Imphal West District li khuivālaga, naoda ngashun pung 12 maikha shikhali flight eina Ahmedabad li khuivāhaowa ji. Cadres bing chili NIA na khi case wui eina tukakhui khala officially confirm sākahai pao masamphangmana. Arrest memo yaruili maphongmimana. Kha Imphal East eina West District vak security measure marmihaira. Bulletproof gari kala khutlai marlak eina khangathān armed state security personnel eina Assam Rifles troop Imphal li deploy kasā theikhuiya ji. Lakhavak, cadre bingli chili tukakhui mi makhamayā mi shāshāna protest sāhaira. Yarui tarākha matailak eina shanaozanna Yairibok Bazar li shongfa pamkhamda protest sāchithei kala dukan shung leisak khamda makhamayā phongshokhaira. Thengu Chungjin Awangboat Shangpam, Imphal East li semkahai Manipur wui khare Water Amusement Park Chief Minister na tharkat kāmihaira. Ara yaruina Water Amusement Park chiwui state kateili pheisā mavātāla Manipur li samphangpaihaira da CM na ringkaphā phongshoka. CM Biren na kahāng, chikathā park chi apam chikoli semmifura, Ukhrul, Jiribam, Kangpokpi, Chandel, Tamenglong, Churachandpur, Noney, Senapati, Keirao li chikathā amusement park lupā 4.5 crore man eina semmira da CM na hānga. Unity Mall kala Convention Centre semkhavai Keikolli apam samphanghaira kajila N Biren na hānga. CM na khamatuili hithādala hānga kaja, TV la platforms kateili khamatui tharan communities kateili provoke la offend masākhavai ngashar phalungra. Illegal immigrants kaji hi 1961 wui thili kharā mibingli kahāngna. Communities saikorali kahāng maningmana da Biren na hāngsanga. State li chingri khavai sorkarna sākapai sāda leida yaruina ning makazā khavai CM Biren na machansanga. Public Works, Youth Affairs and Sport Minister Govindas Konthoujam la ranyei chili zangda lansinrin mathākasang eina chingri kahaila rāra da hāngsanga. Water Resource, Relief and Disaster Management Minister Awangbow Newmai, Minister Dr. Sapam Ranjan Singh, Heikham Dingo Singh, MP Leishemba Sanajaoba, MLAs, Chief Secretary Dr. Vineet Joshi, Security Advisor Kuldeep Singh athumna tharkat rani chili vāzanga. Kachāma shanaozanli kumkhali lupā lakh 1 mira, sorkar otpamli 50 paise quota mira da Congress wui Mahila Nyay tuingashit leihaira. Congress kathāna Rahul Gandhi na aya chishat khami athishurda yaruina Lok Sabha polls hili Congress li kapangkā akha party china Mahila Nyay guarantees phangā khuirāmira. AICC General Secretary in charge of Communication Jairam Ramesh nala tuingashit mida Congress na pangshap samkaphang tharan reservation cap khalei khuithuimi khavai constitutional amendment khuirāmira jihaira. Maram hi Congress wui Bharat Jodo Nyay Yatra Maharashtra vāshungda Dhule District yarui kazipli hānga. Gandhi na kahāng, Congress na sorkar kathān tharan ASHA workers eina Anganwadis li ot kasā shanaobingwui vang central government wui eina mikashok share double sāmira kala midday meal scheme wuila khanishida mataimira jihaira. Congress wui Mahila Nyay tuingashit athishurda shanaozanna athumwui mashun theithangmei khavai kala athumwui case khangaralli ngachon khavai nodal officer haimira. Ngalei hiwui district kachida shanaobingwui vang Savitribai Phule Hostel shomira kajila Rahul Gandhi na hāngsanga. Electoral bond data Election Commission na atam chāda chitheimira da Chief Election Commissioner Rajiv Kumar na hānghaira. Poll panel china State Bank of India wui eina electoral bond data samphanghaira kala chi atam chāda phongmihaira da Chief Election Commissioner china aya hānga. Supreme Court na chi zimi kahai athishurda electoral bonds lokakhuiwui details chi Election Commission na rākhara Friday ngazin pung 5 makhanranglakha chitheimi phalungki kajina. Lākhavak Supreme Court wui tuitak chi presidential reference leikhavai Supreme Court Bar Association wui Chief Atish C Agarwala na President Droupadi Murmu li ngakaohaira. Electoral bond scheme case chiwui tuitak chi presidential reference mida karotna maram chi rehear masāranglakha tuitak mazatnafu ranu da Agarwala na poya. Maram hiwui vang Agarwala na President li kapivāda kahāng, political party ngatateidali lupā mikahai corporates bingwui aming phongmihaiakha corporates bing chili sākazil leisāpai. Lupā teowui samkaphang party bingna kachikathā corporate li kharinda shokpaiya da Agarwala na hānga. Kala athumna voluntary contribution khamili aming maphongmimara da scheme haokaphokli tui mihai kasā chila kakhalan ngasāhaora da maram chi President na yangsangmi khavai Agarwala na poya. Manipurli shei kashinao akhali sākathat case wui accused kathumli zimiksho 15 thangwui judicial custody mihaira. Imphal West Chief Judicial Magistrate na chizi khami athishurda accused kathum chi kachāng hiwui tarik 26 eina tangda judicial custody li leira. Shei kashinaoli sākathat otshot chi achahon March mayo tarik 6 thang kashokna. Accused kathum chi Koijam Rishikanta Meitei, Pukhrambam Robert kala Longjam Rajen Meitei. Athum Lengthapal Lab Mayai Leikai Imphal West wui mina. Tarik 6 thang chi accused kathum chi apam akhali ngathor phazat ngarumlaga victim Nongthambam Ingochawui shimli cards ngareo khavai vāi. Athum chithāda cards ngareo kasāya chi. Athum vākashungli Ingocha pisāda Rishikantana Ingochawui fakapi kachon rānda khami eina nganangphoklaga ngamu kashokna chi. Khangamu chili akhapava shei kashinao sāhaoda Rishikantana zakshilāk eina shaomihaowa, kala chi co-accused Robert eina Rajenwui miktāli kashokna. La anina khongnai chili khikhonkha mashokmithuwa da hānga. Police na ngahānkakhui athishurda, Rishikanta eina Ingocha hi guards khangareoli nganang kasāya ji. Ingocha thihaowa da kashā eina Rishikanta khalattana police li hamsang kahaina da hānga. Imphal Thangal Bazar wui pharmacy akhali naomei eina attack kasāli makhamayā chitheida aya pharmacy shungroklaga protest sāchitheihaira. Tarik 12 ngazin mi khanina Mahalakshmi Pharmacy li naomei round khani shida vākapsanga ji. Mi khani chi two wheeler tonglaga vātāya. Otsak chili makhamayā phongshokta aya Paona Bazar eina Thangal Bazar wui pharmacies bing shunglaga protest sāhaira. Mahalakshmi wui pharmacy chi Ramnath Koho, Delipati, Imphal East wui mi akhana kashona, kala naomei kakap chi ali kharinna da hānga. Kala mahailāk eina otshot chili mi sākazi mashokmana. Imphal City Police na maram chiwui case thāda investigation haophok haira. Mi khani chiwui azak mamachutkhuiranga, kala CCTV footage yanglaga phāshok khavai sāda leiya ji. BJP Manipur Manifesto Sub Committee 2024 na medical luiramwui mibingli khangasan kazip khuikāhaira. Achahon thang Imphalli party china Your Dreams, Your Vision, Your Manifesto kachi tuikuili rinda doctor and nurse meet makhokmiya. Kachāng tharākada rot marat kahai hina state private health sector li zakshilāk eina sāzihaira kachi hāngda, sorkarna sākapai sāmi khavai Manipur wui private healthcare provider bingna ngakaohaira. Shija Hospital wui Chairman Dr. K.H. Palin na khamatuili, North East li medical tourism mathālāk eina leikapai maram kasatsanga. Dr. Palin na kahāng, thuikahai atamli Myanmar kala North East wui apam ngatateidawui eina Manipur li kazāt rākhangahā patients 5,000 kāya. Kha rot khamarat hiwui eina ngalei kateiwui patients rākazangla suitāhaira ji. Palin na kahāng, state li chamkhana makhuikharā hina rot khamarat shokkazar pamli yarui kakazā ngahā khavai mangavāthuda healthcare sector li haklāk eina sākazi leida lei. Arishangbingwui lansin kavengmi khavai sorkarna mei, electricity aman suitākhami kala sorkarwui water supply scheme hikathā khami phāra da Dr. Palin na hāngsanga. Central Government Health Scheme wui maramli rate review kasā darkar sāya kajila hānghaira. Dr. Palin na kahāng, PMJ kala CMHT hikathā hi phāya kajila reimbursement huida khami mina empanelled private arishangbingli chotngasaka. Scheme bing chiwui fund atam chāda mikhavai kala scheme wui azingli khi facilities meimei peimikhala kajila review sākhavai Dr. Palin na kapo sāhaira. Atam kasāngkha ngarānrā kahaiwui thili, India wui hakmeikap kachi pork processing plant Assam li shokhaira. Hāngda khalei plant chi matailāk eina ayar ngaleili yorkashok khavai hoksā process kasā apamna. Crore crore tālaga semkahai plant chi Janbhosa Naziri Subdivision, Sivasagar District li shomida Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na tharkat kāmihaira. Akap akai mathālāk eina chanmida lupā 11,044 crore eina semkahai plant chiwui eina hoksā process kasā chi matailāk eina South Asian countries li yorshok khavai sāra. Chieina ngasoda North Eastern apam hiwui hoksā demand kasā peimingasakta Assam wui hok farm kasānaobingli lupā mathāda ungzangngasak khavai kasāna. Sarma na kahāng, plant chili thangkachida hok 200, 300 darkar sāra. Sivasagar District mangli hok 60,000 kāda khaleina ji. Rākhara atamliva hok farm kasānaobingli hoknao khamathā sorkarna milaga naoda minimum support price eina lokhui papamra da khangarān sāda lei ji. Pork processing plant china Assam wui shimkhur 16,000 kādawui vang kaphā ngasāra. Plant china mi 100li direct employment mira jida lei. Assam Pork Process Plant wui eina kashok hoksā chi Myanmar, China, Laos, Cambodia, Bhutan, Vietnam kala Singapore vāshungda yorshok khavai ngarānda lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Security Force na UNLF wui khamataiya mi khanili tukhuida peace deal li kahap rākapai ningkakharik leira. Manipur wui khare Water Amusement Park CM Birenna tharkat kāmihaira. Ukhrul zangda apam chikolila chikathā park semmira jihaira. Kachāma shanaozanli kum khali lupā lakh akha sorkar apam 50 paise quota mira da Congress na shanaozanli kakatom Mahila Nyay tuingashit chishat haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.